եկեղեցի ըլլայ, որ դուն ես Աստուծոյ։ Ազատագրեցէք ազգը ամենայն երկիր, ծառայեցէք անյագութեամբ։ Տէր, առաջին օրը ցնծութեամբ, ծառայեցէք Աստուած մեր։ Նա առաւ զմեզ կնոջ մը երակ, մեր ժողովուրդ եւ խաչնաւ լինող։ Տէր, քո խոստովանութեամբ եւ օրհնութեամբ ի հարկս նորա։ Խոստովանէ թէ օգնեան եւ օրհնեցէք զանուն նորա։ Կացէ Տէր յաւիտեան եւ օրհնութիւն նորա, ազգէն մինչեւ ազգ ճշմարտութիւն նորա։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս ամենից ամէն։ Դու փրկեցեալս աղաչեսցուք զՏէր, ցուցուաւ փրկեսցես մեզ ի նեղաց եւ կեցուցես շնորհ եւ ողորմութեան իւր, Ամենակալ Տէր Աստուած մեր եւ քո եւ ողորմեա։ Մեզ տաճարիս եւ արարեաց սրբութեան եւ պատարագեաց սրբութեան ասոցիացիա համոյն, խոնարհեալ եւ ուրիշ երկի պաշարէն, զրաշտուէ եւ զաղբոյ, զգալուց ոգու սրբոյ, աղաչեմք Տէր, մեղայ Աստուծոյ։ Մտիկ արարչից եղանոյ, առաջի Աստուած, որ ուրախ առնեն մանկութիւն իմ։ Փառք Աստուած, եւ իրաւ այն պատասխանեմն։ Ասկէ որ կոչեցուք իմաստով մեղաւորէ, նենգաւորէ, փրկեա զիս։ Դու Աստուած, զօրիչ իմ ես, ընդդէմ ասա զիս, ընդդէմ դու տուն բնակեցնել թշնամւոյ իմոյ։ Առաքեալ եւ լոյս քո եւ ճշմարտութիւն քո, թէ առաջնորդեսցէ ինձ եւ հասնեմ դէպի յարութիւն, դէպի յարութիւն քո։ Դէպի ջահ սահանոյ Աստուած, պաս, քո աղանես մանկութիւն իմ։ Խոստովան եղէ թէ Աստուած, Աստուած իմ։ Պաս, ընդդէ դու տուն ես անցնիմ, կամ ընդդէ ողբես զիս։ Յուսա Աստուած, խոստովանեալ նմա փրկիչ ես ազգինոց Աստուած է։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս ամենից ամէն, եւ եւս խաղաղութեանս մի աղաչեսցուք, օրհնեսցուք Ալէլուիա, ալէլուիա, քեզ վայել է օրհնութիւն Աստուած Սիոն եւ քեզ տացին աղօթք Երուսաղէմ։ Ընթերցուած Գործոց Առաքելոց։ Երբ Պենտեկոստէի օրը հասաւ, բոլոր հաւատացեալները միասնաբար մէկտեղուած էին։ Յանկարծ սաստիկ հովի մը սուլոցին պէս ձայն մը հնչեց երկնքէն եւ լեցուց ամբողջ տունը, ուր անոնք նստած էին։ Յետոյ անոնք հրեղէն լեզուներ տեսան, որոնք տարածուեցան եւ հանգչեցան իւրաքանչիւրին վրայ։ Բոլոր ներկաները Սուրբ Հոգիով լեցուեցան եւ սկսան տարբեր լեզուներ խօսիլ, ինչպէս որ Հոգին խօսիլ կու տար։ Այն օրը Երուսաղէմ քաղաքը լեցուն էր բարեպաշտ հրեաներով, որոնք աշխարհի չորս կողմերէն եկած էին։ Երբ այս ձայնը լսուեցաւ, մեծ բազմութիւն մը եկաւ, խռնուեցաւ այնտեղ, եւ բոլորը անակնկալի եկան, որովհետեւ կը լսէին թէ ինչպէս անոնք իրենցմէ իւրաքանչիւրին լեզուով կը խօսէին։ Ամէնքն ալ սքանչացումով եւ զարմանքով կ'ըսէին իրարու. «Այս խօսողները բոլորն ալ գալիլիացիներ չե՞ն միթէ։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, որ մեր ծննդավայր երկիրներու լեզուներով խօսին։ Ինչպէ՞ս ահաւասիկ կը լսենք։ Չէ՞ որ ահա մեր մէջ կան պարթեւներ, մարեր, ելամացիներ, միջագետացիներ, հրեաներ, կապադովկիացիներ, պոնտացիներ, ասիացիներ, փռիւգիացիներ եւ պամփիլիացիներ, եգիպտացիներ, Կիւրենիայի շրջանէն լիպիացիներ, Հռոմէն եկած հրեայ եւ հրէութիւն դարձած այցելուն, կրետացիներ եւ արաբիացիներ, եւ ահա բոլոր ալ մեր լեզուներով իրենցմէ կը լսենք Աստուծոյ մեծամեծ գործերուն մասին»։ Ապշահար անոնք զարմանքով կը հարցնէին իրարու. «Ինչպէ՞ս կարելի է բացատրել ասիկա»։ Իսկ ոմանք կատակելով կ'ըսէին. «Նոր գինիով գինովցած են»։ Այն ատեն Պետրոս 11 առաքեալներուն հետ ոտքի ելաւ եւ բարձրաձայն սկսաւ անոնց խօսիլ. «Ով հրէաստանցիներ, եւ դուք որ հիմա Երուսաղէմ կը գտնուիք, իրականութիւնը գիտնալու համար լսեցէք ինչ որ պիտի ըսեմ։ Դուք կը կարծէք թէ ասոնք գինով են, բայց այդպէս չէ, որովհետեւ առտուան ժամը 9-ն է դեռ։ Մինչդեռ ասիկա կատարումն է Յովէլի մարգարէութեան, որ կ'ըսէ. «Այնուհետեւ, երբ վերջին օրերը գան, կ'ըսէ Աստուած, իմ հոգիս պիտի թափեմ բոլոր մարդոց վրայ։ Ձեր տղաքն ու աղջիկները իմ պատգամներս պիտի փոխանցեն ձեզի։ Ձեր երիտասարդները տեսիլքներ պիտի ունենան եւ ձեր ծերերը երազներ պիտի տեսնեն։ Այն օրերուն իմ հոգիս պիտի թափեմ նաեւ իմ ծառաներուս եւ աղջիկներուս վրայ, եւ անոնք եւս իմ պատգամներս պիտի փոխանցեն ձեզի։ Երկնքի բարձունքին վրայ հրաշքներ պիտի ցուցնեմ եւ նշաններ վարը երկրի վրայ։ Աշխարհ արիւնով, կրակով ու թանձր ծուխով պիտի լեցուի, արեւը պիտի խաւարի եւ լուսինը արիւնի գոյն պիտի առնէ։ Եւ ի վերջոյ պիտի հասնի Տիրոջ մեծ եւ ահեղ օրը, այն ատեն ով որ Տէր օգնութեան կանչէ, պիտի փրկուի»։ Յակոբեանին, սակայն երբեմն ուրիշ տօներ ալ կան, որոնք Աստուածածնին կամ խաչին կրնան տրուիլ, իսկ այսօրուայ իւրայատուկ այս տօնը ուրեմն Սուրբ Հոգիի գալստեան նուիրուած է։ Եւ Ղուկաս աւետարանիչն է, որ իր աւետարանի վերջաւորութեան կը նշէ, որ առաքեալները երթան եւ սպասեն Սուրբ Հոգիի գալստեան։ Եւ Գործք Առաքելոցի մէջ մենք կը կարդանք, որ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի համբարձումէն 10 օրեր յետոյ, Պենտեկոստէի տօնին դրական, ուրեմն երբ առաքեալներ հաւաքուած էին վերնատան մէջ, հաւանաբար միշտ աղօթելով այդ օրերու ընթացքին եւ պատմելով մանաւանդ, թէ ինչ պատահած էր Յիսուսի յատկապէս վերջին աւագ շաբթուայ այդ օրերու ընթացքին, այդ է որ կը զօրացնէր իրենց հաւատքը եւ կը պատրաստէր իրենց գալիքին։ Եւ հոգեգալստեան օրը, կ'ըսէ աւետարանիչը, Սուրբ Հոգին մեծ զօրութեամբ, զղրդոցով, ձայնը լսուեց թնդիւնով եւ կրակէ լեզուներով կամ շապիկներով իջաւ առաքեալներուն վրայ։ Հոգեփոխութիւն մը տեղի ունեցաւ։ Այդ առաքեալները, որ մինչ այդ, այդ 40 օրերուն ընթացքին եւ կամաց-կամաց կը զօրանային, կամաց-կամաց կը հասկնային, կամաց-կամաց կը վերափոխուէին, հասկնալու համար Յիսուս Քրիստոսի պատգամը, իմաստը եւ ատոր դիմաց իրենց յանձնառութիւնը եւ առաքելութիւնը, հոգեգալստեան տօնին այս վախկոտ մարդիկ, այս մարդիկը, որոնք ձգած իրենց տէրը փախած էին ամէն մէկը իր կաշին ազատելու, ամբողջովին կը կերպարանափոխուէին, որպէս կորիւններ եւ առիւծներ քրիստոնէական հաւատքի, կ'իջնէին քարոզելու յարուցեալ Տէրը, կ'իջնէին քարոզելու այն Տէրը, որուն հրեաները չարչարեցին, որուն խաչեցին եւ կասկածեցին, որ այդ ձեւով մահուան կափարիչը դրին անոր վրայ։ Սակայն կու գային իրենք քարոզելու յարուցեալ Տիրոջ պատգամը, յաւիտենական խօսքի պատգամը։ Եւ մարդիկ, որ այնտեղ հաւաքուած էին տարբեր երկիրներէ եւ գաւառներէ հրեաներ, որոնք տարբեր լեզուներով կը խօսէին, առաքեալներուն խօսքերը այդ բոլորին ալ հասկնալի կը դառնային։ Եւ մարդիկ կը զարմանային անոնց կարողութեան վրայ, ասոնք պարզ ձկնորսներ էին, մեծամասնութիւնը խօսելու այդ կարողութիւնը անգամ չունէին։ Այնքան ոգեւորուած կը խօսէին, ոմանք կը կարծէին, որ անոնք գինովցած են առտուայ այդ ժամին խմիչք խմելով։ Սակայն Պետրոս առաքեալ կ'ելլէր, ինչպէս միշտ, համարձակախօսը, առաջին խօսողը, ղեկավարը առաքեալներուն, եւ կ'ըսէր, թէ այս պահը տակաւին խմիչք խմելու ժամանակը չէ։ Եւ եթէ իրենք գինովցած էին, Սուրբ Հոգիով գինովցած էին։ Եւ կը պատմէր, թէ ինչպէս ինչ որ իրենք ըրին Յիսուս Քրիստոսին, չկարողացան լռեցնել անոր եւ վերջ տալ անոր, այլ ընդհակառակը իրենք այսօր ելած են քարոզելու խաչեալ, սակայն նամանաւանդ յարուցեալ Քրիստոսը։ Սուրբ Հոգին, սիրելի հաւատացեալներ, ինչպէս մեր Տէրը կը կոչէ Յովհաննու Աւետարանի մէջ, Մխիթարիչը կը կոչուի։ Մխիթարիչը, որպէսզի մխիթարէ բոլորիս այն բացակայութեան ընթացքին, երբ Տէրը մեզմէ ֆիզիքապէս բաժանուած է, կու գայ մխիթարելու, կու գայ մեզի պատրաստելու։ Սակայն նաեւ անիկա կ'ըսուի բաշխիչը շնորհաց, բոլոր շնորհքները, այն բարիքները, որ մենք կը կարծենք, որ մերն են, ատիկա Սուրբ Հոգիին, Աստուծոյ կողմէ մեզի նուիրուած այդ կարողութիւններն են, որ յատկապէս քրիստոնեաներս կը հաւատանք, որ մեզի կը տրուի եւ որ մենք կը մկրտուինք ջուրով եւ իւղով եւ կ'ընդունինք Սուրբ Հոգին այդ ձեւով, անոր բերած առատ պարգեւները Աստուծոյ կողմէ շնորհուած մեզի։ Հետեւաբար, երբ որ մենք կը տօնենք, կը տօնախմբենք Սուրբ Հոգւոյ գալուստը, իրականութեան մէջ ասիկա մեզի ընդգծել կու տայ, որ Սուրբ Հոգւոյ գալուստով իսկապէս կը սկսի քրիստոնէական եկեղեցին։ Առանց Սուրբ Հոգիի գալուստին ամբողջական պիտի չըլլար։ Սուրբ Հոգւոյ գալուստին հետ է, որ առաքեալներ ամբողջովին հասկցան այն ինչ որ Յիսուս ըսած էր եւ այն ինչ որ Յիսուս ըրած էր, եւ մանաւանդ այն ինչ որ իրենք պէտք է ընէին, այն բոլոր քարոզչութեանց դիմաց, որ Յիսուս իրենց ուսուցանած էր իր քարոզչութեան ընթացքին։ Սակայն նաեւ ատիկա տեսակ մը տօնն է մեզմէ ամէն մէկուն, որովհետեւ Սուրբ Հոգիի գալուստեան մենք կրկին անգամ կ'անդրադառնանք մեր մկրտութեան, մեր առաքելութեան որպէս քրիստոնեաներ, մեր նորոգութեան, մեր հաւատքի եւ ուխտի նորոգութեան յիշատակումը պէտք է ըլլայ այս օրը։ Երբեմն վերջին շրջանին բողոքականներ կու գան մեզի հարցնելու համար, որ դուք վերստին մկրտուած էք կամ ապաշխարած էք։ Մեր ժողովուրդը, սիրելի հաւատացեալներ, ապաշխարեցին Թադէոս եւ Բարթողիմէոս առաքեալներու միջոցաւ։ Անոնք ապաշխարեցին, մկրտուեցան, այդ առաքեալներէն սկսած, Գրիգոր Լուսաւորչով, մեր հաւատքի հայրով, եւ տակաւին դարերու ընթացքին մեր հարիւրաւոր եւ հազարաւոր նահատակներու արիւնովը, անոնց խոստովանութեամբը, անոնց աղօթքներովը եւ չարչարանքներովը, սերունդէ սերունդ այս խաչեալ եւ յարուցեալ ժողովուրդը հաւատաց միշտ, հաւատաց Տիրոջ յարութեան, հաւատաց Սուրբ Հոգիի պարգեւներուն, եւ այդ պարգեւները իր էութեան անբաժանելի մէկ մասը դարձուց։ Եւ այդ է, որ մեր ժողովուրդին ուժ եւ կարողութիւն տուաւ ամէն տեսակ դժուարութիւններուն դէմ, երբ մարդիկ այլեւս հայ ժողովուրդի վրայ խաչ քաշած էին, որ այլեւս հայ ժողովուրդը վերջացած էր, եւ մոխիրէն, մոխիրէն յարութեան յոյսով, Սուրբ Հոգիի իրեն տրուած պարգեւներով հայ ժողովուրդը նորէն ոտքի ելաւ, ոտքի ելաւ ըսելու համար, որ այն ժողովուրդը եւ այդ ժողովուրդին ամէն մէկ մասնիկը, որ կը հաւատայ Յիսուսի եւ չարչարանքին եւ խաչելութեան, սակայն մանաւանդ անոր պայծառ, ուրեմն յարութեանը, կը հաւատայ նաեւ Սուրբ Հոգիին տուած շնորհքներուն, այդ անձը եւ այդ անձերէ բաղկացած ժողովուրդը եւ եկեղեցին չի մեռնիր, այլ ընդհակառակը Քրիստոսի խաչը կռնակը առած, խաչը ձեռքը առած, սակայն մանաւանդ յարութեան լոյսը իր հոգիի մէջ առած, կը քալէ յաղթանակէ յաղթանակ, բարձունքէ բարձունք, հակառակ եղած բոլոր դժուարութիւններուն, տառապանքներուն եւ նահատակութեան։ Հետեւաբար, մենք այս պայծառ եկեղեցիի շառաւիղներն ենք։ Այն պատարագը, այն աղօթքները, որ մենք կ'ընենք այսօր մեր հազարաւոր եկեղեցիներուն մէջ, այդ նոյն պատարագն է, այդ նոյն աղօթքներն են, որ մեր նախնիքը երբեմն պաղատելով, երբեմն յաղթական, երբեմն յուսահատական, բայց երբեք իրենց յոյսը չկտրած, սակայն աղօթեցին եւ Աստուծոյ ձեռքը ձեռք քալեցին, քալեցին հասնելու համար այսօր եւ հասնելու համար յաւիտենականութեան, որովհետեւ վերջ ի վերջոյ Սուրբ Հոգիին տուած պարգեւները մեզի կը պատրաստեն, որպէսզի մենք պատրաստ ըլլանք մեր Տիրոջ երկրորդ գալուստեան, որովհետեւ Սուրբ Հոգին ժամանակաւոր շրջան մը տրուած է, որպէսզի անիկա զօրացնէ բոլոր տկարացեալ հոգիները, իմաստացնէ բոլոր անոնք, որոնք մութին մէջ երբեմն կը խարխափին եւ իրենց ուղղութիւնը կը կորսնցնեն։ Տակաւին այս վերջին շրջանին այս եղած հիւանդութիւնը ցոյց տուաւ, որ մարդկութիւնը ինչքան հեռացած է Աստուծմէ, ինչքան հեռացած է Սուրբ Հոգիին իրեն տրուած շնորհքներէն, անդրադառնալու համար, զգալու իր հոգիին մէջ Աստուծոյ ներկայութեան պակասութիւնը, որ ինքը պէտք է Աստուծմով ապրի, Աստուած պէտք է փնտռէ, Աստուծոյ շնորհքները պէտք է տեսնէ եւ անոնց համեմատ պէտք է քալէ այս աշխարհին մէջ։ Եւ ոչ թէ միայն եսակեդրոն, նիւթականի, միայն ժամանակաւոր այդ ուրախութիւններու ետեւէն վազելով, տեսաւ, որ այդ բոլորը իսկապէս թէ մարդկութիւնը փնտռեց, սկսաւ իր հոգիին խորքը, տեսնելու համար, որ իսկապէս Աստուած այս բոլորին մէջ ինչ կ'ըսէ մեզի։ Աստուած մեզի իր սիրով կու գայ քաջալերելու, դիմակայելու ամէն տեսակ չարիք։ Դժբախտաբար այսպիսի բան մը պիտի ըլլար, կարծէք, որպէսզի մարդկութիւնը անդրադառնար, որ մենք Աստուծոյ զաւակներ ենք, որ մենք, որպէս քրիստոնեաներ, Աստուծոյ ընտրեալ ժողովուրդն ենք, եւ բայց ատիկա միայն պարզապէս որովհետեւ մեր հայրերը կամ նախնիքը քրիստոնեայ եղած են, պարզապէս որովհետեւ մենք մկրտուած ենք մանուկ հասակին, ատիկա չի նշանակեր, որ մենք արժանի ենք այդ քրիստոնէական հաւատքին։ Այդ արժանի ըլլալու հանգամանքը մեր շնորհքներուն, այդ Սուրբ Հոգիի տուած այդ շնորհքներուն հանդէպ մեր գիտակցութիւնն է, մեր պարտաճանաչութիւնն է, որպէսզի գոնէ Աստուծոյ պզտիկ բան մը, պզտիկ իր տուած շնորհքներէն եւ այդ շնորհքներուն միջոցաւ, երբ Աստուծոյ փառքի սեղանին տանք մեր սէրը, մեր աղօթքները, մեր գոհունակութիւնը Աստուծոյ, որ ամէն մէկ օրը մեզի կը շնորհէ, մեզի տրուած ամէն մէկ օրը շնորհք մըն է, մեզի տրուած ամէն մէկ օրուայ ուրախութիւնը շնորհք մըն է, որուն արժէքը յաճախ կը մոռնանք եւ որուն կը կարծենք, որ Տէրը եւ Տիրականը եւ Ստեղծողը մենք ենք։ Ես կ'աղօթեմ, որ, սիրելիներ, այս Հոգեգալստեան տօնին մենք վերանորոգենք մեր ուխտը, Սուրբ Հոգիի հետ միասին զօրացնենք մեր հաւատքը, անդրադառնանք մեզի տրուած այդ գեղեցիկ շնորհքներուն եւ հաւատացէք, որ մեզմէ ամէն մէկը իւրայատուկ շնորհք մը ունի, անկրկնելի, անփոխարինելի շնորհք մը ունի Աստուծմէ տրուած։ Ասկէ աւելի մեծ պարգեւ մը ո՞վ կրնայ տալ մեզի, եթէ ոչ Աստուած։ Աստուած մեզի իր գլուխ գործոցը ըրաւ, իր սիրոյ ամենամեծ բաժինը մեզի տուաւ։ Մեզի միայն մէկ բան մը կը մնայ, վերադարձնել այդ սիրոյ դիմաց մեր սէրը, մեր հաւատարմութիւնը Աստուծոյ, մեր նուիրումը Աստուծոյ, թէ մենք, մեզմէ ամէն մէկը, այդ ամբողջ նուէրներուն դիմաց ի՞նչ կու տանք Աստուծոյ։ Մեր կեանքին քանի՞ վայրկեանը կամ երկվայրկեանը Աստուծոյ կը նուիրենք։ Այն ատեն միայն, այն ատեն միայն, մանաւանդ մեր կեանքի վերջաւորութեան, կրնանք գոհունակութիւն եւ փառք տալ Աստուծոյ իր բոլոր բարիքներուն, եւ կրնանք պատարագիչի բառերով ըսել. «Զգոյշ ի քոյոց քեզ մատուցանեմ»։ Այսինքն, այն ինչ որ դուն տուիր մեզի, ամբողջութիւնը, այդ ամբողջութիւններէն, քեզմէ եկած այդ պարգեւներէն պզտիկ բան մը ետ, ով Տէր Աստուած, քեզի կը վերադարձնենք։ Եթէ հոգեկան այդ ապրումը մենք ունենանք, հաւատացէք, որ այն ատեն Սուրբ Հոգիին գործունէութիւնը մեր հոգիէն, մարմինէն, մեր ամբողջ կեանքին ընթացքին, հետեւաբար իր պտղաբեր արդիւնքը տուած է, եւ մենք հանգիստ սրտով, երբ որ այդ ժամը հնչէ, հանգիստ շնչով կրնանք ըսել մեր Տիրոջը. «Ես պատրաստ եմ, ով Տէր Աստուած, ես պատրաստ եմ քեզի գալու, պատրաստ եմ ետ քեզի տալու իմ հոգին, այն ինչ որ դուն գեղեցկօրէն հայրաբար շնորհեցիր, կու գամ քեզի, որովհետեւ ես իմ ընելիքը ըրած եմ այս աշխարհիս մէջ, քու շնորհքներովդ եւ քու տնօրինութեամբդ»։ Թող Աստուած մեր բոլորին ուժ եւ կարողութիւն տայ, որպէսզի վերանորոգուած հոգիներով մենք կարողանանք մեր պայքարը այսօր, վաղը, մինչեւ յաւիտեան շարունակել, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեան լուսաւորիչ։ Ամէն։ Եւ տուր մեզ համարձակաձայն բարբառով բանալ զբերանս մեր, կարդալ զքեզ երկնաւոր Հայր, երգել եւ ասել։ Եկեղեցի, ամենասուրբ Երրորդութեան, Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին դէմ։ Մեղաւոր եմ Աստուծոյ առջեւ, բոլոր գործած մեղքերս կը խոստովանիմ Աստուծոյ առջեւ, Սուրբ Աստուածածնին եւ բոլոր սուրբերուն առջեւ, ինչպէս նաեւ քու առջեւդ, Հայր Սուրբ։ Մեղանչեցի մտածումով, խօսքով ու գործով, երբեմն կամաւորաբար, երբեմն ակամայ, երբեմն գիտակցաբար եւ երբեմն անգիտակցաբար մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած քո ներեսցէ բոլոր մեղքերը։ Մեղանչեցի թէ հոգիովս եւ անոր ձգտումներովը, թէ միտքովս եւ անոր գրգիռներովը, եւ թէ մարմնովս զգայանքներով։ Մեղանչեցի հոգեկան ձգտումներովս, խորամանկութեամբ, անզգամութեամբ, յանդգնութեամբ եւ երկչոտութեամբ, շռայլութեամբ եւ ժլատութեամբ, զեղութեամբ եւ անիրաւութեամբ, չարիքին հաւանութիւն տալով եւ ինքզինքս յուսահատութեան ու կասկածամտութեան մատնելով մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած քո ներեսցէ բոլոր մեղքերը։ Մեղանչեցի լեզուովս, չարախօսութեամբ, ստախօսութեամբ, սուտ երդումով, երդմազանցութեամբ, հակառակախօսութեամբ, ժողգործութեամբ, քսութեամբ եւ ծաղրով, զրպարտութեամբ, վարակիչ խօսքերով ու անէծքով, տրտնջալով, դժգոհելով, բամբասելով եւ հայհոյելով մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած քո ներեսցէ բոլոր մեղքերը։ Մեղանչեցի ձեռքերովս, գողնալով, ագահելով, զրկելով, զարնելով, սպաննելով եւ քաշկռտելով մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած քո ներեսցէ բոլոր մեղքերը։ Տակաւին մեղանչեցի այն եօթը յանցանքներով, որոնք մահացու մեղքեր են. հպարտութեամբ, նախանձով, բարկութեամբ, ծուլութեամբ, ագահութեամբ, փոքրամտութեամբ, պղծասիրութեամբ եւ ասոնց բոլոր տեսակներովը մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած քո ներեսցէ բոլոր մեղքերը։ Եւ թէ մեղանչեցի Աստուծոյ բոլոր պատուիրաններուն դէմ, թէ յանձնարարութիւններուս եւ թէ հրաժարելիքներուս մէջ, որովհետեւ ոչ յանձն առածներս կատարեցի եւ ոչ ալ հրաժարած բաներէս հեռացայ։ Օրէնքը սորվեցայ, սակայն օրէնքի գործադրութեան մէջ ծուլացայ։ Քրիստոնէութեան շարքերուն անցայ, բայց գործերովս անարժան գտնուեցայ։ Չարիքը գիտնալով հանդերձ կամաւորաբար շեղեցայ եւ ես իմ կամքովս բարի գործերէն հեռացայ։ Վայ ինձ, վայ ինծի, վայ ինծի։ Ո՞ր մէկը ըսեմ կամ ո՞ր մէկը խոստովանիմ։ Այնքան շատ են յանցանքներս, չըսուելիք են անօրէնութիւններս, աններելի են ցաւերս եւ անբժշկելի են վէրքերս, մեղայ Աստուծոյ։ Աստուած քո ներեսցէ բոլոր մեղքերը։ Հայր Սուրբ, մեզի համար հաշտութեան միջնորդ եւ բարեխօս եղիր Աստուծոյ միածին Որդիին քով, եւ քեզի տրուած իշխանութեամբ մեզ մեր մեղքերուն կապանքներէն արձակէ, կ'աղաչենք։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Թող ամենազօր Տէրը ողորմի ձեզի եւ թողութիւն շնորհէ ձեր բոլոր յանցանքներուն, թէ խոստովանածներուն եւ թէ մոռցածներուն համար։ Իսկ ես քահանայական կարգիս իշխանութեամբ եւ աստուածային հրամանին համաձայն, թէ ինչ որ երկրի վրայ արձակէք, երկնքի մէջ ալ արձակուած պիտի ըլլայ, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ կ'արձակեմ ձեզ, մտածումով, խօսքով, գործով կատարած ձեր բոլոր մեղքերէն, եւ վերստին ձեզ կ'յանձնեմ Սուրբ Եկեղեցւոյ խորհուրդներուն, որպէսզի ինչ բարիք որ գործէք, Աստուծոյ քով Վարդապետ, գիտեմ թէ ճշմարիտ ես, եւ զճանապարհն Աստուծոյ ճշմարտութեամբ ուսուցանես, ոչ է փոյթ քումէ եւ ոչ հայց յերեսս մարդոց։ Արդ ասա մեզ, զի արդ թուի քեզ, պա՞րտ է հարկս տալ կայսեր թէ ոչ։ Գիտաս Յիսուս զխոնարհ անձկութիւն նորա, եւ ասէ. «Զի փորձէք զիս, կեղծաւոր, ցուցէք ինձ զդահեկան հարկի, եւ նոքա մատուցիմ նմա դահեկան մի»։ Եւ ասէ սոսա. «Ո՞յր է պատկերս այս կամ թիւր»։ Ասեն կայսեր, յայնժամ ասէ նոսա. «Երթայք դուք զկայսերն կայսեր, եւ զԱստուծոյն Աստուծոյ»։ Իբրեւ լուան, զարմացան եւ թողին զնա եւ գնացին։ Եւ եւս խաղաղութիւն Տէր Աստուծոյ խաղաղութեան, աշխարհի եւ անսասանութեան հանրապետութեան մերոց Տէր աղաչեսցուք։ Օծն հայրապետին մերոյ Տեառն Գարեգին Սրբազնագոյն կաթողիկոսի կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին Տէր աղաչեսցուք։ Օծն վարդապետաց, քահանայից, սարկաւագաց, դպրաց եւ ամենայն ուխտի մանկանց եկեղեցւոց Տէր աղաչեսցուք։ Օծն նախարարաց, զօրաւորաց, զօրաց եւ ամենայն բարեպաշտ ժողովրդին ազգիս մերոց Տէր աղաչեսցուք։ Օծն հոգւոցն հանգստելոց, որ ճշմարիտ եւ ուղիղ հաւատով ի Քրիստոս ննջեցին, Տէր աղաչեսցուք։ Յիշեա Տէր եւ օրհնեա։ Օրհնեաս մեզ Տէր Աստուած մեր զմեծի ողորմութեան քո, մասնակցուք ամենեքեան միաբանութեան։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Քո անհանգիստ Տէր, որ իջեր յերկինս ի դաշտն Արարատեան, եւ հիմնեցեր եկեղեցի քո ի վերայ տիւնին հաւատոյ ազգիս հայոց, եւ կարգեցեր նմա հովուապետ եպիսկոպոսունս, վարդապետս, հովիւս, առ ի հաստատութիւն քո ժողովին, որ եւ այժմ ելեր յայցելութիւն ազգիս հայոց, առ ի ցուցանել մեզ ողորմութիւն քո մեծ, եւ հաստատեցեր ի Հայաստան եւ յԱրցախ աշխարհացս հանրապետութիւն հայոց, վասն որոյ մեծաձայն գոհաբանութեամբ զփառաբանութիւնս եւ զերկրպագութիւնս վերառաքեմք մեծի բարերարութեանդ ի բարձունս Հօր եւ